Клуб директора Нина. Здорово. Да. Гербарийде окулук. О, дьон деревня басқайтан берилер. Илон Маск диэн киһи үлэҕэ ылаатаабыта да. Билл Гейтсі көстүбүт диэн туора кэсэппит бар да. Чернобыльга хас сыл үлэлээбиккитий? Күннэй Кардашевская диэн кыыс этигэр итинник уруһуйдар тахсаллар эбит. Ити күннэ, ото резервуар дегинэн. 72 метрэ Бу тоҕо Анатолий Игнатьевич тыыннаах сылдьарый диэн э? Уолаттар баар буолаллар, эр киһи курдук кыргыттар баар буолаллар. Ити буола ген уларыйыыта буота, ити аминокислота уларыйыыта. Онон В древности охотник использовал лучшее из того, что давала природа. С веками одежда и снаряжение становилось удобнее, надежнее, практичнее. И в наше время этот путь обрел свое продолжение, где опыт прошлого и современные технологии слились в единстве с природой. Учу. Эволюция настоящего охотника. Булок хагалыын. Здорово. Хайы жаанынын. Ахыра кабилин да онно. Да ал, маска кайтахына виде. Тера доброе утро. Ка, балыски хигит. Я биһи бүгүн уникальнай хитге бардыбыт, уникальнай киһиэхэ бардыбыт. Бу Игнат дядятыгар да. Игнат, э, Анатолий Чомчоев диэн киһи Атомщик, ядерщик, ученый, военный, короче, политик. Ваше дьикти ураты киһиэхэ баран эрэбит. Следите за нами. Игнат папатын бииргэ төрөөбүт убайа да быраата да? Убайа. Убайа. Ага. Чагынна кутук. Абаҕа диэн бу. Абаҕа. О, көрөлөр вообще. Ханнара кэллибит. Вообще деревня ведь манна. Станция похода. Дьэ бу манна кэллибит. Бас хайда кэллибит бу манна бу маһа билигин хайытабыт. Аха, аха, аха. Кырдьаҕас киһибит илин аһатааччы. Гаран регион иннин таҥастаайын. Бэһэ Үгэ хабаркалаппыт та хабаркалатыахпыт та хабаркалаппыта. О, таҕыста. Легенда. Легенда. Здорово. Здравствуйте. Аскытын так эһиттэкиллери. Ох, көрдөрө. Да, аркалаттым бу. Э, молодец. Айака манна хааллара. Бу манна өссө бу маннык кыннар Аа, Бу көрөр бу манна биир хүгэ бар, ону көрөрө. аа. Бу туох баҕайы, чэпчэки баҕайы. Эмме хайытарга үчүгэй. Биир маннык отой үчүгэйдээх этим. Бу чугун, ол тимир. Аа, аа. Отох атыннаан билбэтим да. Хайта отдыга бите болла. Аха. Дара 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 уоттар. Дара кроссфиттердер хадда бас хайталларын көрүөхпүт. Көрүөхпүт, күнү быһа дии турар Комплекс мас хайытыы иинньэ кытыкта. А, бижикке. Таллы аттала. Раз барда бар. Чара Степан хаамулуккана, чара хайдан көрдөрөрө. Аннаар биле Белоруссия президенэ биддрафан берди. Чара бижикке. Оу! Оу, иккис хит барда, үс хит барда. Оу! Били биириккэ Степан кыайан мас хайпат эбит дьихтара. Аска трой маһын барда Степан хайпыа. Манна хаппыт хаптааннар да. Дэран Игнаты көрөбүт. Дэрэ Игнат. Оо, ханна? Спортсмены маһы хайпаттар эбит дьихтара. Игнатий. Ана мен мас хайдарбын хаддык көрүн диэн. Дьэрэ. Оҕо дьон дэриэбинэҕэ мас хайытан биэриллээччи. Хаччыга. Эн. Анаахтарга эн барар мас хайытааһын баа булааччы. Мас хайыппатаҕым хаста сыл буолбут эбит дьииннэ. Тоҕо иһин илдьэ кэллибит бу бүгүн? Дьиэ таһыгар Ханатаары. В таком объеме впервые. Таас. Здоровай гынан диэбиттэрэ да, хинньигэс гынан диэбиттэрэ. Понятно. Бу хоту уола хатан кайтар эбит. Хоту уола бутчупла. Бутчуппун да бутчуппун. Гаман костерын хатан уматааччытаха. Эс, хатан. Ас буһарын аарыгыннахха. Эрэйдэнэн уматааччы. Манна барыта бэс ынчахайкалаах диэбиттэ. Бэс иҥиллэр. Эс бэс буотах. Тиитти. О, уопсайынан диибит. Амагам. Ол иһин манна таккай гына. Дьаама вот, дьаама. Хата эн хараазы телефон Үлэ дьол. Бу ким дыгын мааттан бу баччар маҕайты. Эс, оһутаржы. Көр барыгынаар элбэҕэ тахсыппын көрө. Бу үлэт киһилэр инне биле. Бу хэп балар мас. Балар хайпыт мастара. Онтон уол хайпыта уже баччана хайдахсубут. Ялан көрөн кэбиһ. Озеро Озеро айыы таайбыт диэн баар эбит Диана Васильева. Васильевна. Ким эн клуб директора Нина? Гаран регион буолан бараһадьарда. Хата оҕолор кэлэн көмөлөстүлэр. Киһи олла дии. Да, бүттүбүт. Почти. Анатолий Игнатьевич кэллэ. Аҕыйах вопрос ыйытабын да. Туох тобу каналга, YouTube канал устабын. Бэйэм каналлаахпын. Эн бэйэн тугу үлэлиигини? Табаны блогердыыбын ээ, ону ман устабын. Устары билэр буоллаҕын. Билэн, билэн. Эл тугу ыйытааргыммытым? Илон Маск диэн киһи үлэҕэ ылаһатаабыта да. А, тоол онно мин билэр дьонум элбэхтэр. Аа, да? Отон тоҕо барбатаххыный? Атын, атын государство тугуна барыахпын. Дьэ. Ача ол кырдьык дьэ. Онтон Билл Гейтсы көстүбүт диэн туора кэсэппит диэн баар да. Э, көстөн эрэ буота табаарыһым. Да? Хаста да көстүбүт. Да. Отон Чернобыльга хас сыл үлэлээбиккитий? Онно сылынан үлэлээбэккит. Аа. Күннэринэн үлэлиигин. Аа. Эбэтэр чааһынан мин икки ый үлэлээбитим. Аа. Сөп, сөп. Штаб начальнига. Сөп, Салайар. сөп. Аа. Отон билэбин, отон интернетинэн ааҕан, көрөн истэн билэбин. Сөп, сөп. Отонна туох манна туора маннык оҕорбут бэйэн оҕорбут кэннэрин бааллар да. Бу кэлин олоҕорбуппут ол мин атомщиктары хомуйаммын отой атын атомна станция оҥорбутум. Атомна станция оҥоруута диэн боростуой буолбатах, ол биир кыһын оҥорбот. Сүүстэн тахса улахан исписэлиис, ол хас исписэлиискэ өссө уончалыы өссө специалиста ууска ол оҥорор. Онно гынан ол сүүстэн тахса учуонайы хомуйаммын оҥорбуппут. Ол оҥоруута диэн хуота эҥинэ расчета ол ону бүтэрдин даҕаны оҥорулунна диэн ааттанар. Онтон ол үлэлии турар оҥорорун диэн опытно демонстрационный образец диэн ааттанар эбэтэр металл диэн. Ол металлга оҥорорун ол атомнай станцияны Инньэ уонча сыл буоламман биирдэ оҥороллор. Аны биһиги ол уже почти бартын бүтэрбиппит кэннэ суотун расчетун бартын бүтэрбиппит кэннэ дальше Росатомнар улаханнык туохтаабатахтара, эргээбэтэхтэрэ. Тоҕо диэтэххэ ити билигин үлэлии турар станциялар эҥиннэр, тутулла турааччылар эҥин бары ото куһаҕан технологиялар эргэ. Ол биһиэнэ ото хаҥа буолан Оччоҕуна ол технологияны үлэлиир станция бары хабыллыахтаахтар этэ. Ол онон ити биһиэнэн билигин өйдөөбөтөҕө буола сылдьаллар. Онтон кэлин онно аан дойду барыта тиийэр. Баран биһиги өссө инникилээммит вообще билигин салгынтан электричествоны ылар оҥоро сылдьабыт. Туга да суох. Ээ дьэ. Бестопливная генерация диэн ааттанар. Уже немецтэр оҥордулар. Ону ол эмиэ утарсан бөҕө буола сыталлар. Ол иһигэр немецтэр бэйэлэрэ кытта. Онтон биһиэхэ саха эригэр эдэр саха аннык эн курдук атомщиктар, физиктэр төһө баалларый? Ээ элбэхтэ. Эн бааллар дьэ. Холобура мин тула эдэр сүүрбэттэн тахса физик ядерщик оҕолор бааллар. Билии диэн атын, практика диэн отой туспа. Ону билии наада, практика наада, инньэ гынан ол аҥаардас билимнэнэн тугу да оҥорбоккун. Эттим дуо, биир станция оҥорорго күүстэн тахса улахан специалист наада, ол билиилээх эрэ буолбата, уопуттаах. Олорго өссө ол иннэ тыһыынча кэриҥэ киһи. Оччоҕунна эрэ оҥоһуллар. Сөп, сөп. Онтон онкологияны хайдах кыайабыт диэн? Онкология биһиги ити коронавирус иннигэр почти эм оҥорон, эмиэ түөрүйэтин оҥорон американскай Колумбийскай университет диэни кытта үлэлээммит методикатын бартын бүтэрэммит эмин оҥоруутугар тиийэн бараммыт ити коронавирус буолан хаалан тохтообуппут. Онтон аны санкция буолбут, онон билин тохтоон турабыт. Итиннэ итини иһин кыайыахха сөп, ону били ити барыта аһылыктан. Ол куһаҕан аһыы аһыы дьааты иһиэлэр оҥу хайдаҕын үтүөрэн хаалыаххын. Инньэ гынан ити сыыһа аһылык түмүгэр ону били хайдах аһыныахтааҕы, ханнык аһы аһыахтааххын суруйа сатыыбыт, кэпсии сатыыбыт, саха ынаҕын үүтүн иһин, этин сиэн оччоҕуна эрэ үчүгэй диэн ону билиҥҥи оҕолор кока-кола эҥин бөҕөнү иһэллэр. Инньэ гынан ньиэрбэлэрэ туох баара барыта бүтэн хаалар, бүтэһигэр депрессия бөҕө буолар, өлөөччү да элбэх, бэйэтигэр да тиийинэн, түннүгүнэн да ыстанан кэбиһэн уонна депрессия киирэн оннук дьиэлэригэр да олорооччу уонна аны туран ол өссө үөрдээччи даҕаны. Инньэ гынан ити бу үксэ аһылыктан билигин научнай лобоҕо таҕыста. Ол үрдүнэн фармацевтическай фирмалар уонна туран атыыламмыт учуонайдар барыта ол минньигэс иһэн, итини иһиэн, маны иһиэн дииллэр. Киһи уопсайынан глюкозаттан тутулуктаах. Ол барыта глюкоза буо. Саха наҕын үүтүн курдук глюкоза биир да ынахха суох. Ол глюкоза эрэ сөп түбэһэр. Онтон атын хампыа, тиҥин, бисиэнньэ, барыанньа иһиэҥҥин эн ол туох баар хаҥа ыарыылары дьэ бэйэҕэр оҥостоҕун. Онтон элбэх баайа киһи лактозаҕа аллергиялыыр эбит Үүттэ. Үүттэ. Это, это тоже мыя. Аллергияла. Туран, кинилэр аллергиялыыра диэн ити үгүс ынахтар билигин искусственнай ынахтар. Ол ынахтар үүттэригэр аллергиялыыллар. Онтон саха ынаҕын үүтүгэр уонна итинник саха ынаҕын курдук эмиэ туох ынахтар бааллар, аборигеннай ынахтар. Вообще сүүрбэччэр оннук боруода хаалла. Ол олор үүттэригэр биир да киһи аллергиялаабат. Дьиэ. Онтон били мээлээх маннык окружениеҕа сылдьан ханна радиациялаах сирдэр баар буолуохтарын сөбүй? Дьэ хайа үрдүгэр эйэн радиациялаах буолаллар дииллэр дьэ. Радиациялаах сирдэр диэн таас чоҕот түөрт кытта радиациялаах. Аа да. Аны били боростой киһи баах ойуурга сылдьар радиация түбэһэн хаалыахпын диэн курдук. Боростуоннук боростой киһи ойуурга сылдьан түбэһэр радиацията почти ханна да суох. Вообще ол урановай урудаалар сытар эрэ сирдэригэр баар. Это холобура Алдан диэки, ген Муома диэки онно бааллар. Хайа үрдүгэр таҕыстахпына бааллар. Хайа үрдүгэр эрэ буолбатах, олор аллара эмиэ кытта бааллар. Ол урановай руда баар сиригэр. Инньэ гынан эбэтэр ити Өлөөҥҥө, эбэтэр Анаабырга ити диэки эмиэ оннук радиациялаах сирдэр бааллар. Өймөкөөҥҥө баар дуу мин Өймөкөөттөн дьубут. Өймөкөөҥҥө баар дуу мин Өймөкөөммүн. Өймөкөөҥҥө ити сурма эҥин баар сиригэр эҥин бааллар. Сарыылаах сурма дьэ. Уон баран эппиккэ дылы радиациян диэн кыра радиация, улахан радиация, ол киһи ол өлөн барар радиациялаах ири урааннар эрэ сытар сирдэригэр. Эбэтэр туорай тахсар сирэ диэн баар эмиэ туорай тахсар сирэ ити Алдаҥҥа бааллар. Ол туорай диэнэн газ курдук. Ону тыыннын даҕаны ол онно альфа радиация тахсар, инньэ гынан ол тыын тыҥам бүөлэнэн начаас өлөн хаалаҕын. Онтон аҕыйах тылынан тоҕо наһаа элбэх киһи онкологиялыыра буолуой? Эттим да астарыттан. Астарыттан бүттэ. Уонна туохтатына суох. Уонна туохтатына суох. Айылҕаттан иһин буолбата. Айылҕаттан почти суох ол. Кинилэр ол көрүлээн оннук сүүһэ аһыылларын хайыр да кыаҕын итиннэ учуонайдар онтон буруйдаахтар биир өттүнэн. Тоҕо диэтэххэ физиктэр туран дьэ бу маһы ылыаҕын сөп бу маһы. Бу маһы ылабыт. Бу тугуй? Твердое вещество, да? Твердое бу. Твердое, ага. Дальше. Бу маһы физик формулатын атыннык хуруйар. Ага. Химик атыннык хуруйар. Ага. Оттон биохимик даже эми атыннык хуруйан. Ол мир мас буолла бу. Ага. Бу туран материя физикка. Химикка туран вещество. Твердое вещество. Ол оннук формулалара тус-туспа курдук. Дьиҥинэн биир буоллаҕа дии. Ону бииргэ ылар, ылар түбэлтэҕэр бу мантан туран атын соҕустук өйдөбүлү биэрэр. Ол бүтэһигэр туран бу салгыҥҥа игин араас вещество бөҕө баһаам буоллаҕа. Уонна ол инньэ күнтэн кэлэр, атын галактикаттан кэлэр игин араас маннык сардаҥа бөҕө элбэх. Ол сардаҥаттан хомуйан 1900 сыллаахха өссө Никола Тесла эппитэ электричество ылыахха сөп диэн. Эфир диэн ааттыыр кини. Ол эфир диэни физиктэр да билиммэттэр этэ, химиктэр да билиммэттэр этэ. Оттон дьиҥинэн химиктэр 1861 сыллаахха ити нуучча химига баар этэ Бутлеров диэн. Ол киһи эппитэ бу ити эфир диэн. Инньэ гынан ол эфир диэни билиҥҥээҥҥэ дылы өйдөөбөккө сылдьаллар ол ньиэмэс киһитэ бу салгынтан били электричество ылла. Ол это эмиэ утарсыбыта буола сылдьаллар. Ол оннук наукаҕа сылдьаҥҥын эн хайдах гынаҥҥын ол били дьоҥҥо маны иһииргин сыыһа маннык аһыахтааххын иҥин дииргин бастыы өйдүүр да киһи аҕыйах. Инньэ гынан бүтэһигэр бу уҥа илииги Бу хаҥас илии. Иккиэн биирдэр да. Кыратык атын атыттар бу. Хорох бу киэн биирдэр диир, хорох атын атын диир. Бу туран ол биологтар этэллэринэн уонна химиктэр этэллэринэн хиральность диэн ааттанар. Биирдэр буолбатахтар. Зеркальное нууччалыыта. Зеркальное отражение. Атын атыттар. Онтон физиктэр туран Кинилэр тэҥ курдуктарын почти этэллэр. Кинилэр тэҥ буолбатахтар, атын атыттар. Дьэ билигин өйдөөннөр ити Протон диэн хаһан даҕаны аҥаардаммат иҥин дииллэр этэ. Билигин Протон диэн аҥаарданар диэн буолга диэҥҥэ уже тиийээри олороллор. Электрон диэн аҥаарданарын иҥиннииригэр уже тиийбиттэрэ ыраатта. Ити 1857 сыллаахтан мөккүөр бөҕө билиҥҥээҥҥэ дылы бүппэккэ сылдьар. Инньэ гынан билигин физика уонна физиканы химия хотон эрэр. Ол хоппут түбэлтэтигэр ити ыарыыларыҥын эмтээһин туох баара барыта уларыйаары турар. Сөп, Итинник. сөп. Сөп. Онон физиканы, химияны, биологияны билэр наада. Бу сахалар былыр-былыргыттан ону билэннэр ити тар диэн оҥостоллор, аһыйбыт үүтүнэн, үүт диэнинэн туох суорат оҥостоллор уонна аһыйбыт үүтэ эмиэ туспа тутталлар, ол курдук буппах оҥороллор. Ити туох баара барыта бу эн бу искин барытын ыраастыыр уонна бу тугу аһаабыккын, онтуйгун барытын хайхаан ыраастаан таһаарарын курдук оҥорбуттар. Инньэ гынан бу хаханаҕын баччааҥҥы дылы иитэн кэлбиттэр, ону билиҥҥи үрдүк үөрэхтээх дьоннорбут туох баалларын барытын кырга хатааһын ол айдааныгар олороллор. Сөп, сөп. Онон былыргы хахалар ити билиҥҥи дьон этэллэринэн үөрэҕэ суохтар дииллэр батты. Онон билиҥҥи учуонайдардаар ордук үөрэхтээх дьоннор эбит. Сөптөөх, махтал. Уоттар бүттүлэр, бүттүлэр, бүттүлэр. Икки часта. За 2 часа справились. Василий Павлович баар буолан. Гранд регион Бу уол бириэмэни тугу барытын билэ сылдьар эбит. Тыһыынча калорий майды. 1000 калорий да. Икки ар час лилэр. Ата ити хайдаҕай нормальный дуу быһаар боростуой дьоҥҥо. Оһоҕой буотта. Да. Күҥҥэ киһи хас калорий барыырый? Сиир калорий уонна барыр калорий диэн атын бу. Киһи сиир калория улаана где-то үс саҥаар тыһынчайын калорий сиир. Среднем дьэ. Онтон биһи тыһынчатын уже уматтыбыт. Алата энергия бүтүскүммут биирин. Блин, өссө өссө 2 часа дьиэтин буоллар уже энергия бүтэр. Сэ-сэ. Айылҕа хуй бу. Салгын о это кулайдыр. О, хевлина радиация манна бар жетилер же. А, хевлина ай. Онкология. Дьэ бу курдук. Правда өссө хороҕон билбэппит. Физикаттан, атомтан арыый ыраахпын диэххэ да тугу билэрбин ыйыта сатаатым. Та билин эмэ киирэр кэстэн көрөхпүт. Ой, кэсээн элбээбит кэсээтаара. Спокойно олороммут ыксаабакка аа Ол онтон түргэнник аһаатаххытына Игнатик Эһиги аһыаларын мин лекция Даниэл Эргин диэн бу аан дойдуга вообще аатырбыт учуонай хоруйааччы киһи. Бу энергетика туһунан кини хоруйар. Бу нефть, газ, таас чоҕу, чоҕун атомнай энергетиканы, атомнай станциялары туттан хайдах бу энергетиканы ылар туһунан массыыналарга хайдах ити аккумуляторы туруоран ол онон сылдьар туһунан иҥин бу бартын туох баарын бартын ырыта. Ону ырытан баран бу хайдах хайдыллыахтааҕын туһунан бу ким даҕаны тугу даҕаны суруйа илик. Бу кини Бу нууччалыы переводтанан тахсыбыта 2007 сыллаахха тахсыбыт. Иннэгин билигин үлэ үксэтинэн барар. Бу билигин бу киһи ити Дональд Трамҥа общественный советник. Ити туох ити экономическай туох иҥин биллэрэллэр ити кытайдарга гэн 100% игин били нонуогурдатабитиҥин диэн ити туох паара барта бу киһи оҥорбут механизмнара. Бу Даниэль Ерген оҥорбута. Инне ол өрдөөххө бу нууччалыы переводтанан тахсыбытта 2000 уэһэттэһыл. Аатырбыт киһи бу. Бу манныгын биһиги ааҕа-ааҕа бытыгын даҕаны ол уруккуттан бу хаҥа атомнай станция оҥор ол түөрүйэтин бартын оҥороммут уже тимиргэ таһаарыаҕын диэн 2018 сыллаахтан дакылааттыы сатыыбыт даҕаны ким даҕаны пока поддержкалаабат тойотторто. Онтон борустуой дьоннор өйдөөннөр поддержкалаан ыла сатыыллар, онтон кыраныысса таһыттан бу манна биһиэхэ. Германияттан холуура үс төгүл кэлэ сылдьыбыттара, бригада, бары ядерщиктар, бу биһиэхэ бу эһиги формулаҕытын аҕалыҥ диэн. Хаччыннан төлүүбүт эбэтэр эһигини ынахтары эҥиннэри бартын көһөрөн илдьэ барабыт диэн. Венесуэлаттан кэлэ сылдьыбыттар, олор үс аҥаар миллиард доллары биэрэбит, формулаҕыта кыраныысса таһыттан ыла сатааччылар элбэхтэр, Кытайтан хас да бригада кэлэ сылдьыбыта, эмиэ кэлэҥҥит Кытайга үлэлээн иҥин диэннэр. Инньэ гынан бу научнай руководительбит Обнинскайга олорор киһи, ол ону кытта бу кыра брошюра таһаарбыппыт. Бу манна, конечно, биһиги ол ноу-хауны иҥин киллэрбэтэхпит. Онно гынан бу манна били үрдүнэн аннына, уон баран били дьиҥнээх ядерщиктарга гынан аналлаах, специалистарга аналлаах. Онтон кэлин биһиги анаабытыгар бу манан аан дойду барыта барыаҕа диэбиппит. Тоҕо диэтэххэ, бу Даниэл Ергин эппитин курдук, эбэтэр атын хайысхалаах атомнай станциялары оҥоруохха наада диэн, билиҥҥи атомнай станциялар курдук буолбата. Бу кини бу биһиэнин как раз этэр. Бу маны этэр. Биһиэн оҥордохпут ки. Онтон туран ол 2018 сылтан ол сүүстэн тахса бары общественное начало үлэлиир, оттон пенсионердэр үксэ дук. Бары олор дьоннор мустан бараммыт чочоҕуна итини көҥүллээбэт буоллахтарына гостопленнай энергетиканан дьарыктаныаҕын диэн. Ол аата боруоста халгынтан электричество ылара. Ол халгынта электричестволар туһунан Никола Тесла диэн бу туох баар энергетиканы бартын оҥорбут киһи, переменнай туох киэнин оҥорбут киһи 1900 сыллаахха этэнтэн оҥоруоҕун диэн. Ону дьэ биһиги ол хамаандабыт барыта дуумайдаан иҥиннээн бараммыт бестопливная генерация диэн ааттанар ити. Ону уоттаан иҥиннээн таһаарбыппыт туран, ол бестопливная генерация диэни Германия математик киһитэ Холдер Торстен Шуберт диэн киһи оҥорбута ырааппыт эбит. Оҥорон 2024 сыллаахтан испытание ыыта сылдьар 200 штуканы Австрияҕа уонна дьэ бу 2025 сылтан ол атыыга таһаарыахтаах этэ. Дьону дэлби туормастаһан иҥиннэнэн билигин атыыга таһааттарбат айдааныгар олороллор бары. Били ити Даниэл Ерге суруйбутун курдук туох баара барыта нефтяной, угольнай уонна газовай маҥынааттар ололор утараннар, олор хаччы бөҕө биэрэннэр утараннар маны киллэттэрбэт курдук. Ол кимин этэр буоллаҕа дии Никола Тесла ол 1900 сыллаахха Бу салгынтан эфир диэн ааттыыр кини. Эфиртэн биһиги электричество ылан дьоҥҥо биэрэр буоллубуттаҕына, то это бесплатная энергетика диэн буолар. Ол онтон бары куттаналлар. Ол буор босхо энергетика кэлэриттэн. Инньэ гынан бу биһи бу киһини кытта алтыһаммыт, суруйсан иҥиннээн хайаан иҥин бараммыт, бу аҕыйах хонуктаахха Татьяна Васильевналыын Москваҕа баран дакылаат оҥорон кэллибит. Бу тиэмэҕэ. 105 государство учуонайдара кэлэн олорор сирдэригэр, ол мустубут сирдэри онно баран ол бу мантыайбытын биһиги бэйэбит киэнин туспа Ити холдер кэннээри ото туспатык оҥордубут. Оҥоро сылдьабыт билигин. Түөрүйэтин бүтэрдибит уонна практически оҥоруутун хаһан оҥорорбут биллибэт. Ол биһиэнэ бу ойуттар киэннэригэр туохтанар. Хөп түбэһэр дигинэ. Ити бу ойуттары үөрэппиппит. Ол ойуттары үөрэппиппит туран туох эбит. Ол аллараа өттүгэр ол кыһыл уруһуйдар бааллар дии. Ити аллараа өттүгэр сылдьааччы. Ити били Күннэй Кардашевская диэн кыыс этигэр итинник уруһуйдар тахсаллар эбит. Ити икки штука сылдьар. Хирогана катакана. Онто сүтэн хаалаллар эбит. Ол сүппүттэрин кэннэ эмиэ аты суруктар тахсаллар эбит. Ити суруктары биһиги бу манна кэҥкэмэҕэ олороммут ааҕан таһаардыбыт туох суруктарын. Оннук биир эрэ сурук кэлбэт эбит, элбэх сурук кэлэр эбит. Онтон Константин Чирков диэн Абыйга олорбут ойун киһи баар этэ. Ол киһи туран. Дүҥүрүгэр эмиэ хурук тахсар эбит. Ол, ол кыһылаллар аттыгар ол дүҥүр уруһуйдана сылдьар. Ити Уонна ол киһиэхэ оннук хуруктар тахсаллар эбит. Ону бу хуругу аахтара сатыыр эбит учууталларга эҥин. Бу ойун 1974 сыллаахха өлбүтэ. Ойун бэйэтэ туох хоругун билбэттэр. Туох хоруктар буолалларын эмиэ биһиги ааҕан таһаардыбыт. Ол ааҕан таһааран баран көрбүппүт, ити нейтрино генерация диэн ол ким Никола Тесла этэрэ ото сөп буолар. Инньэ гынан биһиги бу ойуттар хайдах гынан били халлааҥҥа көтөбүт иҥиннибит дииллэрди. Ол көтөллөрүн формулатын бартын буһуруйдубут ол. Ити барта ол ойун таҥаһын тулатыгар ол формулалар сылдьаллар. Дьиҥинэн бу ол планетаҕа көтөбүт иҥин дииллэр. Ону туран кинилэр киэннэрин барта бу физиканнан быһаара сатыыллар этэ. Ону көрбүппүт туран ити физиканнан буолбатах химияннан быһаарыллыахтаах эбит. Инньэ гына ити химическай формулатын игин суруйан бараммыт, ол хаҥа генерация оҥорорбутугар ол ону тутуннубут бу ойуттар технологияларын. Ону ол ойуттар технологияларын туттаммыт, ол бу дакылаат игин манна аахпыппыт, хайаабыппыт элбэх учуонайдар эмиэ кэлэ сылдьыбыттара. Онтон утарсыы иҥин даҕаны буолбута. Ону биһи ол диэбэккэбит, Ол код нейтрино диэн ааттаан ол дакылаат ааҕабыт. Ити нейтрино диэн ааттанар ол элементарная частица. Инньэ гына ол код нейтрино диэммит ол ити Даниэл Ергин кинигэтэ бу сылдьар. Ол служители трех миров диэн Владимир Федоров диэн Саха сиригэр төрөөбүт улааппыт нуучча киһитэ таас тумуска улааппыт киһи кинигэтэ. Манныллым бу сылдьар. Бу бу манна эһиги суруйтараҥҥыт начаас биир нэдиэлэ иһигэр аҕалан биэрэллэр ити. Хаттан булабыный маны? Озонунан, ото суруйтара ылаҕын. Озонунан. Ол билигин таах кинигэлэри суруйтардын да биир нэдиэлэнэн аҕалан биэрэллэр. Бу манна ол ойуттар хайдах дьон эмтииллэрэ эҥиннээри ол ааттара уоллара Петр Первый хайдах ойуттарга эмтэтэ сатаабыта гына барыта баар манна. Ол ону бартын туттаммыт, бу ити кинигэни киллэрэммит, дьэ биһигини утарсыы бөҕөлөр, ол эһиги өссө шаманизм игин туохтуу сылдьаҕыт диэн, тарҕата сылдьаҕыт диэн. Ол Холдер Торстон Шуберт диэн киһи болорор ол ньиэмэс киһитэ. Бу кинини кытта үлэлээбит икки киһи Нобелевскай премия лауреаттара буоллар по физике. Ону ол эфир диэни аан маҥнай дьигинэн ким эппит эбит? Михаил Ломоносов. Ол эппитин кэнниттэн Менделеев эмиэ ол эфир диэни киллэрэ сатаабыт эбит таблица химического элемента. Ону хотторон кээспиттэр. Ол эфиргэ туран Йотка диэн бу Белоруссия нуучча киһитэ үлэлээн аура диэни ааҕан таһааран хаартыскаҕа кытта түһэрэр буолбут киһи аурата. Уонна билигин ол Дороба. Улар. Таһырдьа буочукаттан ылын. Инньэ гынан ол үөткэҥин бу балар формулаларын бартын булан ыламмыт. Ол хайдах ити халгынтан ол туох боҕо түһэрин элементарный частица түһэллэрин бу Нобелевскай премия лауреаттара буолбут дьоннор формулаларын иһин көрөн баран Кинилэр бу нейтриноны тутан, онон онтон уотулар наада дииллэр. Ону хайдах туталларын үөрэтэн, бу холобура японецтар сир анныгар күөл оҥороллор искусственно, ото резервуар дегинэн. 72 метрэ үрдүктээх, 68 метрэ диаметрдаах бу чистай уу. 2 километр сир анныгар турар. Ол онно ити нейтринаны туталлар. Онтон индиялар кэннэрэ 2 километртан ордук дириҥҥэ турар. Соннук ол дириҥҥэ турааччыларга онно туталлар, бу манна Хаха сиригэр ити Өктөм аттыгар туталлар. Билэҕи истэргит туһуохту шаал диэннэр. Ити Өктөм аттыгар туох баарды били зоопарка. Онно космостан туора түһэр. Ол зоопарканы утары уол нөгүө тураллар. Ол шал диэннэр. Ол эстакарда превью диэти Буор, буор маннык курган курдукта. Ол хир анныгар ити ол нейтринаны туталлар. Институт космофизики киэннэ. Онтон ити автодорожная эмиэ ипподром уҥуор баар батта. Ипподром таһыгар эмиэ өннүк жекенда. Уох, оннуктар буота. А ол той? Манна шал хуа билбэппин туохтар. Инньэ гынан ол нейтринаны биһиги бу ойуттар ол туталлар уонна ити туохтарыгар дүгүрдэринэн туталлар диэн дакаастааммыт. Бу Шубер киэнэ бу бар ол биэһэн сантиметр, биэһэн сантиметр, аҕыс сантиметр үрдүктээх ол генерацията ол 200 штуканы оҥорон билигин барыта боруобалыы сылдьар. Оннук түбэлтэтигэр бу физиктэр билинэр түөрт күүстэрэ баар. Ити туох баар бу массыыналар эҥин олор балар техника барыта оҥоһуллар түөрүйэлэрэ ол түөрт күүһүнэн оҥоһуллар. Онто ити биһиги этэрбит туран бэһис күүс буолан тахсар. Пятая сила природы диэн ааттанар. Ону 1879 сыллаахха Биир устудьуон уол маҥаныытынан оонньуу олорон, ол маҥаныы ыккардыгар кыһыл көмүһү туруоран баран электричество биэрбитигэр, ол электроннара турун бу маннык манан даҕаны, уҥа-хаҥас даҕаны, үөһэттэн-аллараттан даҕаны электричество барбыт. Ону баччааҥҥа дылы ким да быһаара илик тоҕо оннугун. Инньэ гынан эффект Холла диэн ааттанар. Ону быһаара сатаан инньэ уонтан тахса киһи Нобелевскай премия лауреаттара буоллулар. Онон Никола Тесла болорор. Бу генератор катушка Тесла диэн оҥорбута. Ол 1900 сыллаахха оҥорон баран 1908 сыллаахха электричество ылан көрдөрбүтэ. Бу манна ол аппарата бу турар. Уон баран бу аппарат хайдах үлэлиирин уонна хайдах оҥоһулларын хоруйбатах хоруйа. Ону биһиги уоттаан көрбүппүт бу манна олоҕуран сэрии хэбэ оҥоруохха таах киһини өлөрө. Ити ойуттар киһини кырыыллар батта. Волна күүһүнэн диэн. Ол курдук. Инньэ гынан ити биһиги ол эффект Холла диэни химическэй өттүнэн оччо быһаарыллыахтаах диэммит формулаба көрбүппүт бу 1861 сыллаахха нуучча аатырбыт химигэ Бутлеров диэн киһи реакция Бутлерова диэн суруйан хаалларбыт. Бу реакция Бутлерова диэн оруобуна ити хайдах гынан ол нейтринаны ойуттар кириигэ түһэрэн туталлара. Ол сир анныгар били туох күөл курдук оҥорон буолбатах, борустуой буолла. Ол дүҥүр иһигэр онно түһэрэн туталлара. Бу формуланы даже халҕаан бараммыт барбыппыт онно формула реакция СОА диэн японец реакцията баар эбит. Онно тиийэн кэллибит, онтуйбут туран ол хиральность диэҥҥэ тиийэр. Ол аата бу уҥа илии баарды уонна хаҥас илии. Тэҥнэр дуу, атын атыттар дуу диэн. Ол туран хиральность диэннэн ити быһаарыллар. Ити зеркальность диэн нууччалыыта. Ол хиральность диэн бу тахсан кэлэр. Ол хиральность түмүгэр туран ити ол куол киэнэ туран химическэй реакциянан быһаарыллар. Оччо пятая сила природы диэн тахсар. Итини дьиҥинэн бу Семенов диэн киһи болорор. Химик, дьиҥинэн физик, онтон кэлин химик буолбут киһи. Бу киһи туран ол 1956 сыллаахха Нобелевскай премияны ылбыта химияҕа. Ол химия химическэй веществолары структураларын, ол атомнай структураны химическайынан быһаарбытын иһин. Бу киһи дьиҥинэн бу хайдах ол Тесла киэнэ оҥоһуллуохтааҕын суруйан хаалларбыт бу. Ону булан ыллыбыт, ону утарсыы оҕолор оннук буолбатах диэн. Онон бу билигин биһиги туох диибит? Бу ол хуол киэнэ бу турар, ол хуол киэнинэн эһигэттэххитинэ ол Испиэн игин диэҥҥит туох баара бүтэһигэр бу бутуллан хаалаҥҥыт бу сылдьаҕыт. Бу туох баара барыта маннык элбэх ба, уруккута маннык үс эрэ штука дииллэр бу. Оттуойдара бу маннык элбэх ба. Маны быйыл дьэ быһаарыахпыт 2025 сылга диэн. Инньэ гынан физиктар time out ылан олороллор билигин. Инньэ гынан биһи химическэй өттүнэн барыахха диибит. Аны туран Америкаҕа билигин Бостон куоракка Михаил Лукин диэн нуучча уола олорор. 1971 сыллааҕы төрүөх. Киниттэн аҕа ким баар эбитий эһигиттэн? Хас? Эһиги 71 сыл иһигэр төрөөбүккүт да? Ол ки 1971 сыллааҕы төрүөх. Ол Гарварга профессор буолбута. Ол киһи вообще маннык халгыҥҥа эттик оҥорор. Бу холоро бу быһах кирдэрдэ. Атомнарынан Бу да, быһах. молекулаларынан. Ол онно бу манна эн быһахта оҥор диэтэххинэ манна быһах оҥор. Боруоста. Инньэ диэн формулата хуруйда, хуруйан баран бу билигин ол быһаҕын оҥоруутугар тиийэ сылдьар. Эһиилгигэ дылы быһаҕын оҥорон таһаарыам диир. Ити били ровно ойуттар ону маны көтүтэн ылаллар дии. Эбэтэр били оскуолаҕа ыһыртаххына дуу, туох дуу билигин кэпсииллэр дуу, уох дуу үөрэтэллэр дуу билбэтим. Били ыстарык хаттаабыс диэн. Үөрэтэллэр да оскуола ыстарык хаттаабыс диэни. Били көтөр киһийэ. Били маннык бытыгым маннык гыннаҕына футбольнай мячик бөҕө көтөн түһэригин курдук. Ол оннук курдук ити кини оҥорбут. Ол материя из вакуума диэн ааттанар. Инньэ гынан билигин ол электричество ыларын, салгынтан ыларын ол хуол киэнин улаханнык сэргээбэккэ сырыттахтарына, оччо биһиги били этэр атомнай станциябытын билигин оҥорбуппут ол 2018 сыллаах оҥорбуппут түөрүйэтин. Оннук курдук улахан бааны оҥордулар. Онон бу манна иһин тиийэллэр. Тоҕо диэтэххэ, бу кыамтата баара-суоҕа 5 эрэ киловатт. Быытыкаба. Кып-кыра, биир лампа. Ол 5 киловаттын диэн бу дьиэҕэ даҕаны сорох билигин били посудомойкалааһын буоллаххына дьиэҕэ да кыра. Биир дьиэҕэ билигин 15 киловатт наада. Онтон бу кини оҥорбута ол 5 туохтаах киловаттаах. Аны туран бу мантан ол 5 киловатта били постоянно ток. Ити 12 иҥэн буолталаах, 24 иҥэн. Инньэ гынан бу туспа биһиги оҥоро сылдьарбыт отой атын, били эһиил дуу хаһан да бүтэриэхпит, түөрүйэтин иҥэн бүтэрдибит, ол практически ылаары сылдьабыт. Ол сүүс киһибин кытта. Инньэ гынан ол код нейтрина диэни бу ойуттар киэннэринэн эрэ таайыахха сөп эбит диэн Бу Леонардо да Винчи уруһуйдаах эбит. 1481 сыллаахха преклонение Волхвов диэн. Нууччалыылар ойуннары Волхов диэн ааттыыллар. Онтон сахалар ойуун дииллэр. Онтон ити тоҥустар иҥэннэр шаман дииллэр. Уонна туубалар иҥэннэр түүртэр. Инньэ гынан бу хайысхаҕа код нейтрина бу сылдьар диэн биһиги ити куолулуубут. Пока куолу буоллаҕа. Быһа халаан дьэ. Бу биһиэхэ Үтэн анньан көрөөһүн буолта. Инньэ гынан бу бу манна интэриэһиргээннэр билигин ол биһигини Киргизияҕа ыҥыра сылдьаллар. Уонна ол Объединенные Арабские Эмираттар улахан дьоннор бааллар этэ, олор эмиэ ыҥырыахпыт диэбиттэр, ону ыҥыраллар да уһуох да билбэтибит. Тэ кылгас соҕустук кэпсээтэххэ итинник уонна бу биһиги ойуттар технологияларынан маннык быйыл лекция аахпыппыт. Бу лекцияны ол 30 учуонай физик, химик, биолог кэлэннэр истибиттэрэ бэйэлэрин хаччыларыгар Москваттан, Санкт-Петербургтан кэлэннэр уонна бу эһиил Март-апрель Москваҕа ыҥыран биһигини лекция аахтараары сылдьаллар. Бу хайдах киһини это ол араак ыарыылаах буоллун, туох ыарыылаах буоллун, маннык чугаһаабакка даҕаны эм да биэрбэккэ эмтиири. Ханнара инник абыйтан туорулахтан санаа үчүгэй сабаарытыгар. Специальная военная операция диэҥҥэ анааммыт биһиги бу защита от тепловизоров диэн оҥорбуппут. Ити мен кими кытта үлэлэһэбин ити хоту тиэни кытта Афанасий Махатырабы накид кэллэ танка эҥин диэннэри бартан ити биһиги технологиябыт. Бу билигин өссө туох оҥоруохтаатыбыт ото чэпчэки ыйааһыннаах. бронежилет, ону ким да хаччы биэрбэт инньэ гынан тугун туох баар туойун иҥин онтун мантын бартын, уотун иҥин бартын учуонайдары кытта бэрибиэккэлээн иҥин бараммыт биир устууканы оҥордубут, ону сөбүлэстилэр, сөп эбит диэн, ону дальше 10 устууканы оҥороммут биэрээри гыммыппыт, пока хаччыта суохпут, инньэ гынан олоробут. Тэтинник. Көрбүтүм мин ол бронежилеты. Олорон аһаар ээ. Миҥини. Выпуска бар ити. Көбүтүн да. Хай миҥин тоҕус пэт. Былырыыҥҥы Тота выпуска. алдым ди бырыскыйа мин Киһи төрүттэрбит холомо диэн сир анныгар олороллор эбит. Бу холомо сир анныгар иҥин араас бактериялар бааллар эбит уонна буоллаҕына сири тымныппаттар. Ол иһин биһи кыыл саха сиригэр баар кыылларбыт бары сир анныгар сыталлар. Аны буоллаҕына биһи ол холомону тоҕо тутуннугут диэн Ол холомо сир анныгар былына ирбэт тоҥҥо киһи бактерия от долголетия диэн баар эбит. Ону биир нуучча учуонайа 20 сылы быһа үөрэтэн, дьоппуоннары кытта үөрэтэн, уже эликсир молодости диэн оҥорбут. Уонна бэйэтэ боруобалаары тугу ылан ампуланы ылан иһэн кэбиспит. Төрдөн биэстээҕэр, билигин сэттэ уончалаах, ол ровно төрдөн биэс сааһын курдук сылдьар. Онтон буоллана быһайын ол Москваттан кэлбит учуонайдар буоллана хаамай интэриэһиргээн кэлбиттэрэ диэн бу тоҕо Анатолий Игнатьевич тыыннаах сылдьарый диэн. Кини Чернобыльга били авария буолбутугар штаба халайдаҕа дии. Онно хаамай дьэ станция иһигэр сылдьыбыт киһи буолан, наһаа улахан радиацияны ылан, доруобуйата той айгыраабыт. Онтон бииргэ сылдьыбыт байыаннайдар бары өлбүттэрэ. Бу кини соҕотоҕун тыыннаах сылдьар, ол иһин аан дойдуга кини единственный экземпляр, который остался живой. Ити тоҕо тыыннаах сылдьарый диэн ону билээри кэлбиттэр уонна Диана Васильевна 65 саастаах даҕаны баттаҕа тоҕо маҥхайбатый диэн. Үксүлэрэ чүөчэлэр этэ, сүүрбэччэ чүөчэ, уонча дьээдьэ. Ол чүөчэлэр ону билэ кэбистэр. Ону мин эмиэ бэйэм дьиктиргиир этим. Куоракка олордохпуна манна маҥхайан киирэн барбыта маннык баттаҕым. Ону бэйэм үсэҕэ хайбакка сылдьыбытым, манна кэлэн ол били сир анныгар дьиэҥин оҥостоммут иин олордом. Наар кини проблемата, кини аһылыга, кини доруобуйата онто-манта. От арай биирдэ көрбүтүм буола баттаҕым, баттаҕым буола харааран хаалбыт. Ону наһаа дьиктиргээтим, хайдах-хайдаҕый Онтойбут буоллар ото ол основной причината диэн ол сир анныгар олорорбут буолуон сөп. Иккис причината буолла бу төрүт саха ынаҕын этин үүтүн аспытын көрүнээһин барыта натуральнай аһылыгынан аһыыбыт. Уонна буоллаҕына үсүһүнэн буоллаҕына бу кэҥкэмэ уута айылҕаҕа олоробут Ыраас салгыҥҥа, ыраас айылҕаҕа уонна Кэҥкэмэ уута аллахай ыраас. Анализтаппыппыт саамай ыраас уулаах бу пока Кэҥкэмэ эрэ хаалбыт. Онон итинник онтон буолла мин буолла бэйэм ол саха ынаҕын этин үүтүн бу кини хайдах үтүөрбүтүн ону кэтээн көрөн научнай ыстатыйалары суруйан бу саха ынаҕын үүтүттэн уонна ити онкологиялаахтара этэ. 70-тан тахса киһини эмтээтибит. Аха. Уонна главное бары 100% үтүөрэллэр. Биһиги туохпутун методикабытын, инструкциябытын истибит дьоннор, ону тутуспут дьоннор бары үтүөрдүлэр. Онтон ол сорохтор буоллана оо үтүөрдүбүт тема биир чүөчэ дьэ манна тиийэн кэлбитэ эдэр баай чүөчэ Маайыйга Просто дьэ тыҥыраҕыҥ бөҕөтө, колгуокканнан сылдьар, иҥин туфляҕын. Хайа бу тоҕо маннык чараастык таҥ маайыга манна бийээ тымныы буоллаа дии. Аны буолларына хайа мин үтүөрбүтүм уже юбилейдарга сылдьабын, шампанское могу пить, пиво могу пить иҥин диэтэ. Отой аналиһым отой үчүгэй, быраастар эттилэр уонна биһиэхэ кэлбэккит диэтилэр онкологиялар. Ону эттэхпит раковай клетка буоллаҕына тахсан баран хаалбат. Манна искэр сылдьар. Капсула курдук дэлби туохтуур, уйаланар, кыбыс-кытаанах уонна оннук сылдьар. Ааһа. Онтон дьэ бу киһи иммуннай системата мөлтөөтөҕүнэ, сыыһа куһаҕаннык тугу эрэ аһаатаҕына, баат сиэтэҕинэ, ити ол араас добавкалары, кальций оннук маннык биһиэхэ дьэ манна аҕалаллар аҕай японскай туора маннык тииһи кытаатыннарар, уҥуоҕа кытаатыннарар оннук маннык иһин диэннэр. Ону иһиэбит дьоннор бары манна кэлэллэр. Баат Бастакы ыһылларыгар наһаа үчүгэйдэр, наһаа эдэрдэр, наһаа күүстээхтэр иҥин. Онтон дьэ аа-дьуо особенно ити артыыстар иҥиннэр, спортсменнар особенно сииллэр эбит. Уонна эдэр саастарыгар өлөллөр. Ол, ол оннукка раковай клетка наһаа үчүгэйдик үлэлиир эбит. Элээрэн тиийэн онно дьэ үлэлээн киирэн барар уонна организмҥа утары үлэлээн киһини кэһэтэр эбит. Уонна буоллаҕына саамай куһаҕан аһылык бурдук аһылык эбит. Тоҕо диэтэххэ биһиги төрүттэрбит сахалар вообще бурдук диэни билбэтэх дьоннор. Бу 200 эрэ сыл буолбут бурдук кэлбитэ биһиэхэ. Онон бу ханна баар били кинигэ Серошевскай уонна Мак суруйаллар. Этэллэр бастаан биһиги кэлэрбитигэр кинилэр уонча сыл олордохторо дии ссылкаҕа бир хайааҥҥа эҥин. Сахалар астарын аһыыр этибит таар күөччэх, суорат, сүөгэй, ымдаан, быырпах, эт, балык, оҕур туох отон, сир аһа уонна дьэ үүнээйи бөҕөтө шавель диэн үөрэ ото оннук маннык уонна били туох мас мас сутукатын иҥин дииллэр. Оннук аһан олорбуттар бу сыылынайдарбыт. Онтон бу манна куоракка кэлбиттэр, били ссылкалара бүппүтүгэр, арай кэлбиттэрэ буоллаҕына дьонноро дьэ били поляктар иҥиннэр дьэ килиэп бөҕө, булка бөҕө, торт бөҕө астаан дьэ били бырааһынньыктаатахтара дии. Бу Черышевскай ону ахтар буоллаҕа дии били урут бэйэтэ аһаабыт аһа дэлби иһиэбит, сиэн баран үс күнү быһа өлө ыспыт. Вообще я как ити кинигэ суруйбут Ынырыктаахай отравление буоллум, хотуолаан бөҕө буоллум, понос бөҕө саҕаланна уонна утуруктаа да утуруктаа буоллум, утуругум сыта ынырык куһаҕан иҥин бу бурдук ас вообще отрава быһыыла. Я сначала подумал, что меня отравили диэн аабыса. Онто буолла ол килиэптэн бурдуктан эбит. Ону кини этэр, Дьэ бу сахалар ол иһин бу килиэп ас кэлбитин кэннэ наһаа ынырыктык куһаҕан баһыттаах утуруктууллар эбит. Аны урут килиэп сиэбэт эрдэхтэһаахтара чөкөө баҕайы маннык тооромос-тооромос курдук буолааччы. Барытын кэтээн көрөллөр. Учуонайдар буолла. Билигин буола бүтүннүү маны сыптараах, ыптараах, аһаа. Туох да ынырык куһаҕыттаах эҥин диэн. Ситинник барыта уруйаллар. Аһаа. Онон бу бурдук ас куһаҕан эбит диэн кинилэр суруйаллар эбит. Онтон буоллаҕына туох кэлэр? Аргы кэлэр, табаах кэлэр, чаай кэлэр. Вообще аһа биһи организммытыгар сөп түбэспэт туох. Астары аһааммыт доруобуйабыт мөлтөөбүт. Онтон Америкаҕа буоллаҕына билигин учуонайдар Трамп Ити Кока-Кола диэни иһэр эбит Трамп. Ол Кока-Кола буоллаҕына отой дьаат эбит. Киирэн буоллаҕына вообще кишечниги сиэн кэбиһэр эбит кислота курдук. Уонна буоллаҕына оҕолор ыарыһах буолаллар эбит. Ким Кока-Коланы иһэрий ээ биһиэхэ? Аһа. Аһа. Ол иһин Трамп буоллаҕына хайаабыт медиктэрэ ыҥырбыт уонна эппит Кока-Коланы наһаа сөбүлүүр эбит. Дьэ миэхэ быһаарыҥ эрэ бу Кока-Кола туох састааптааҕый диир. Ону дьэ быһаараллар бу маннык, бу ийэ диэн маннык, ото бу тугуй, бу буоллаҕына маны куттахха Кока-Кола сүүрбэ сылы быһа буорту буолбат диэн. О хайда буорту буолбатый тугуй, үчүгэйдик кэпсээҥ быһаарыҥ диир. Ото короче химическай туох добавка эргэрбэтин диэн. Ол добавка хайыырый миэхэ киирэн диир организма. Ону то, конечно, вредныйын диэтэхтэ. Онон Кока-Коланы вообще уларытыҥ диэбит составын алаха өйдөөх баа киһи эбит дии. Уонна буоллана Америкаҕа наһаа элбэх сахарнай диабеттаахтар, ожирение буолбуттар. Тоҕо диэтэххэ онно дьэ гамбургер, чизбургер, оннук маннык пицца эҥин диэн аһылыгы наһаа аһыыллар эбит. Билигин буолланна Трамп туохтан Всемирная организация ВОЗ диэн баар дии Всемирная организация здравоохранения диэн онтон таххабын диэтэ потому что барытын сыыһа эһиги хайысханы биэрэн бу дьону өлөрөн эрэр эбиккит диэн этэр эбит ол иһин буоллаҕына мин ол онкологияны бу саха ынаҕын үүтэ туох дьиктилээх буолан бу эмтээбит Анатолий Игнатьевичтан саҕалааммыт ол 70 киһини үөрэтэммит Билигин буоллаҕына ол Москва учуонайдарын кытта туох онкология эмин онкопрепарат оҥороору туруорсааччы. Онтон манна буоллаҕына ол Михаил Ефимович манна постоянно сылдьааччы, бу Анатолий Игнатьевич киниэхэ помощниктаабыта. Ону ити мин дакылааппын истэн баран медиктэр учуонай бөҕөнү аҕалбыта. Манна дьэ учуонайдарга лекция бөҕө аахпыппыт. Олороллор Ону Михаил Ефимович наһаа барар этэ. Бу өйдөөбөккүт да бу эһиги бу туох наадалааҕын. Уонна мииттэ ыйытааччы Михаил Ефимович. Эн бу һурайгын тугунан кириэмнэнэҕиний диэччи. Биирдэрэ инньэ диэн ыйыттара Тугунан вообще мин ити искусственный тугу косметиканы туттубаппын, аллергиялыыбын. Оччоҕуна тугунан да хоттубаккын да диэтэ. Ону бу хаханаҕын сүөгэйинэн уонна арыытынан Биирдэ наһаа хатаарыҥ кыннаманы хоттобун. Ону этэр, оччоҕо мантан кириэм оҥоруохха наада эбит, от морщин диэбитэ. Онон буоллана манна ол онкопрепарат диэммитигэр эмиэ хайаатылар. Маннаҕа медиктэр кыайан ылсыбатылар. Бүгүн ол Хассын кэлэр, били профессор, учуонайбыт, медик ким Саргылана Николаевна. Хассы кэллэҕинэ ыйытыам, ну, хотите заняться или нет диэн. Онтон сельхоз академиялар буоллаҕына туох диэбит, сельхоз академиялара эмиэ ыҥырбыта Михаил Ефимович уонна бу Диана Васильевнаны докторскайын защиталатыҥ эрэ диир, һэ? Мин кандидат наук буоллаҕым дии. Договор оҥорсобут иҥин диэтилэр. Онтон биирдэ Михаил Ефимович кэлэн ыйытта, хайа, докторскай өлбүт дьыалата хайаата? Ээ, договор оҥорсобут диэтилэр, 15 тыһыынчаны биэрэбит, матырыйаалгын аҕал диэтилэр, ону мин биэрбэтим диэтим. Бу үйэм хаһан тухары үлэлээн-үлэлээн баран хайдах 15 тыһыынчаҕа биэрэн кээһиэхпиний матырыйаалбын. Кинилэр баран үлэлээтиннэр онно хоту диэтим. Онон биэрбэппин диэтим. Хайдах ол 15 эрэ тыһыынча дииллэр дуо диэбит. 15 тыһыынча диэтилэр диэбит. Онон оннук тохтоотубут быһыылаах. Онтон бу туохтар кэлэн бардылар. Биир тренер Үөһээ Бүлүү киһитэ Игнатик. Ким диэн этэй аата? Ким диэн этэй били тренербит дядя? Ландырапта. Ким кэлэн Туох тренерэ? Ото били уолаттары үөрэтэр. Мас тиэйбит дядя. Үөһээ Бүлүү. Аа, Никита диэн. Никита диэн дядя. Уолаттары эрчийэр эбит, олор кэлэннэр мас тастылар, хайаатылар, онно эмиэ лекция. Ити мас эрбээбиттэн. Аха. Онно ол эттэҕим дии бу биһи министерство спорта ынньа уонча сыллааҕыта сөһоруйбуппут сөп. Пока оҕолору бу биһи этэрбит курдук аһата иликкитинэ биир даҕаны олимпийскай чемпион такыа уоҕа дии. Ханна баары биир да уох. Бүтүннүү ити искусственнай Доширак сииллэр. Доширак сииллэр. Консерва. Ол уолаттар кэллилэр ол спортсменна. Ыһыккытын илдьэ кэлээриҥ диэбитим. Туох ыһыктаахтарый? Консерва бааҥката, биир балык консервата, тушенка, килиэп уонна икра кабачковая. Манан аһыыгыт дуо диибин. Манан аһыыбыт дииллэр. Муҥхаттан сэниэ кэлиэҕэй. Ол иһин биһи буоллаҕына этэбит, манна аҕалыҥ уолаттары, манна үүт да баар, эт да баар. Оттуохтара, мастыахтара, үлэлиэхтэрэ, хамсыахтара, сүүрүөхтэрэ, сөтүөлүөхтэрэ, айылҕа сылдьан дьарыктаныахтара уонна үчүгэй аһынан аһыахтара. Оччоҕо олимпийскай чемпионнар тахсыахтара дии. Уонна буолларна ити туохтар Ол онкологиялаахтар аан бастаан ыйытарбар буоллаҕына туох диэн ыйытабын ийэҥ үүтүн эмпитиҥ дуо диэн Игнатик эмпитиҥ да маамаҕын мэммээлээбитиҥ да Мэммээлээтим мин этэ. Өкүн да Вот, мамаҥ кэпсээбэтэҕэ да. Ити эмпэтэх оҕолор обычно онкологияҕа аллаха ыллараллар. Уонна буоллаҕына Сухой үүттэр диэ. Уонна ити оҕо аһылыгыттан нан диэн били добавкалаах аһылыгынан аһатабыт дии оҕолорбутун. Уонна буолла туох эбит. Дьахтар бэйэтэ естественно төрөөтөҕүнэ, ол төрөөн истэҕинэ бу оҕотугар лактобактерии диэни биэрэр эбит. Ойоҕунан төрөөн иһэр оҕо эмэн таххар эбит ол тугу бактериялары. Ол бактериялар хаамай туһалаах бактериялар эбит. Ити учуонайдар кинигэлэрин ааҕалар. Иһигэр битарганан били ас буһарарын түргэтэтэ. Инньэ гынан лаха доруобай буолаллар эбит. Онто кесареваннан ылбыттара оннуга уһуох төрүүллэр эбит. Уонна буолла искусственнай оҕолор эмиэ алаха ыарыһах буолаллар эбит. Потому что били ис органнара куһаҕаннык үлэлиир. Тэтинник. Сөп. Атын мин боппуруостаахпын. Генетик диэн генетик диэн да. Ото те генетика төһө бэриллэрий дьоннорго ти уопсайынан ити генетиканы уларытыахха сөп дуу или хайдах? Генетиканы хайдуулар саарыкынаан мамаҕатта папаҕатта төрөөбүт буоллахына мамаҥ папаҥ эрэ генетиката бэриллэр Ото буоллаҕа. били холобура наар маннык дьоннор эмис дьоннор наар эмис дьоннор оҕолоро эмис Это буолар. конституция, это экстерьер, это естественное явление. Ону хайда уларытыаххына бу кини холобура оруобуна аҕатын курдук буолуо дии. Игнатик буоллаҕына бу чомчоевтары баппыт, ол иһин күүстээх. Мама өттүнэн бааллар да күүстээхтэр. Аха, бу Анатолий Игнатьевич барахсан ити бандьыыттары хайда кыайбыта буолуо дии саныыгын. Манна били эксперимеҥҥэ аҕалбыттара дии 2 метрлэ бугай ото. Ой, мин молотуоламмын таххаһырыстым. Бу ааммын таһытта хатаан кээспит. Таххаммын ото тарбахтарым быһыта сынньаары. Бу быыта каайа кырдьаҕас киһини кэлэн дьэ. Иэдээн дии. Онтон Отой бандит. Ону кыайбыт бу. Хайда кыайбыта буолуой, күүстээх буолар. Этэрэ, ону били спецназтарын бэлэмнээтэҕэ дии. Ону баһанан анньыллаһытан били илиитин маннык тута сатыыр эбит. Манна ханна эрэ били точка баар эбит, ол точканы баттаатаҕына били быһаҕын ыытан кэбиһиэхтээх эбит. Тутаары гыммыта илиитэ тиийбэтэх. Оннук оннук модьу. Бу маннааҕар өссө модьу. Ото бэйэлэрэ эмиэ дьарыктаах дьоннор баалаах. Полиция бөхтөр милициялар этэ. Охранная. Охранная. Онтулалиит. Сөптөм махтал. Эһиэхэ махтал. Эһиэхэ махтал. Тоттугут да. Уонна Очо генетиканы киһи уларыппат такая. хайдах да уларыппаккын. Да. Уонна буоллаана Ханнараах тутам уонна генетиканы уларытыаххын Уонна буолла ити ол төрдүлэриҥ аһаабыт астара барыта манна ол эн генетикаҕар төбөҕөр сылдьар уонна наар ону кини көрдүүр оннук аһы аһыахтааххын диэн оччоҕо доруобай буолаҕын Мен ханнара маннык диэн аахпытым холобура эн өбүгэн постоянно маннык аһыы сылдьыбыт буола эн маннык аһы аһыахтааххын эн атын аһы аһыыр буоллаххына генетически эйэхэ ас эйэхэ сөп түбэспэт диэн баар этэ онно холобура эн оҕо эрдэххиттэн ырган буолан төрөөбүт буоллаххына генетически ырган дьоннор баабыла эн ырган генетикаар уларытыаххын сөп диэн короче вопрос уларыйбат. Генетика. Генетика диэн это ДНК уонна РНК. Онно определенный маннык бэйэтэ сокуоннаах уонна ол гена, аллели, генотип оннук маннык барыта бэрээдэктэнэн аминокислота барыта сокуонунан Генетиканы уларытыахха сөп дуо диир. А то хирургическим способом можно. Туоххун өбүскүн ылан быраҕан бараннар дьахтар киэнин олордон биэриэхтэрин сөп, оччоҕо аминокислотаҥ уларыйан дьэ дьахтар, дьахтар курдук буолуоххун сөп. Уонна була аскын пиибэ бөҕөнү ис-тэйис буоллаххына, эмиэ аминокислотаҥ уларыйан, били гормоннарыҥ сыыһа үлэлээн, дьахтар курдук уолаттар баар буолаллар, эр киһи курдук кыргыттар баар буолаллар. Ити буола ген уларыйыыта буота, ити аминокислота уларыйыыта. Онон хаһан да инньэ диэн боппуруоһу биэрбэт буолбут. Геммин уларытабын дуо диэн. Онтон били укол уколунан улар хаддар уҥуохтара уһуур ыйыммытта туора уколлар уколларынахтарына Быһан бараллаарын. Онтон ити Физическэй буолбут. Онтон ити кыыс курдук уолаттар төрүүллэрэ туох проблемалаах? Итинник туохтан диэччэҕинэ конкретно. Били инник проблема наһаа элбээтэ буолаахпыт. Ити буоллаана Или былыр гормональное нарушение диэн таххар сөп. Ити барыта аһылыктан. Бу уолаттар отой куһаҕаннык аһыыллар, ол миин да испэтилэр, хортуоска да сиэбэтилэр, ол эт эт да сиэбэтилэр. Тугу аһыы сылдьаллар Остуолга. Биир уол аһаатабыт. Остуолна туора баар этэ. Аа, билин Махтал. Киһи баран дьарыктанаат да. Аа, үлэ. Солнечныйга олороллор. Туох эрэ бу? Туох эрэ туора пропеллердар дьикти баҕайы мас сытар Эргэ бөҕөттө. Кини маннык тутарнаар, оннук маннык тавах тугунаар. Чопчуй Вася да. Вася дигин да. Биле бытыктаах Вася я. Бардым туһаҕа таһа. Кола кола куһаҕан диэбиттэрэ. Аныгы я. Бэһэ хайаабытым диир чуобуканы кассера. Оромна аахпытым эмиэ кола куһаҕаны. Дим иннигэһин эрэ иһээхтибиттаан тыгыынан дьайа баас билистен Чаттан түмүгүнэн ас аһы көрүнүн диирде оҕонньор. Күүскэ ас көрүнүөххэ наада. Отон туох дии санаатын дьаас кэпсээһини. Былыһапка тэллите. Былыр хаҕалар олох атыттар да диир батта. Бурдук бурдук кэлэн иһэ диирди уонна. Урут хуйанаттан бабии дьон бурдук. Дьэми талаачы Генна кулан не буду она дядька тоже. Бу эн баада ылбытын дия. Алам. Алам. Отон убайын этерин тоҕус тибах. Оттон бу туохтары бу? Бу урукку манна Как как Брусе турар бу. Шо оҥорбута? Бу дьиэни үчүгэй баайдык оҥорбута. Көрүтэ үчүгэй баайдык Ча, онтон түмүгүнэн маннык курдук буолла. Домой. Тандыбыт. Дьиэлээтибит, мас хайыттыбыт, үчүгэй баайдык ырыттыбыт. Оттон тугу этиэхпиний? Здоровай буолуон, чөл буолуун, лайкта туруорун, алгыы маннык устан иһиэхпит, көрдөрөн иһиэхпит. Оттон кырдьык эмиэ сөпкө да аһылыккытын тутуһун диэн барыта астан диир. Онтон эн тугу массыынанан хайдах бензининэн заправкалыырын арыытын кутарын барар батта курдук буоллаайа. Батта. Играт массыына ва. Уонна туох Туох, короче, рекламная пауза. Туох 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 Тимир Джимҥа 30 штука абонемент таҕыста, дополнительно годовой 10 тыһыынча. Игнат курдук качок булахын баара булахына Тимирджимтан биле. Дыгыны кытта бииргэ дьарытнаат кэлэр. Оннара тыһынчаҕа биир сылы быһа. Можно айбатта. Кими хара бэлэхтиэххитин оҕолор кутугар, тохтугар. Ограниченный 30 штукара. 30 штука бар. Дьонон кытаатын, здоровай буолун, чөл буолун, ыччыман, шүтүк аһаан. В древности охотник использовал лучшее из того, что давала природа. С веками одежда и снаряжение становилось удобнее, надежнее, практичнее. И в наше время этот путь обрел свое продолжение, где опыт прошлого и современные технологии слились в единстве с природой. Учу. Эволюция настоящего охотника.